Pamirsa, Presidensi G20 wantah pinaka parikrama ring panta internasional sané mawasana becik majeng Indonesia, pamekas majeng Bali. Ring sajeroning ngajantenang kahanan sané trepti tur Presidensi G20 mamargi antar, Polri miwah TNI mapidabdab silih tunggilnyané malarapan nglaksanayang simulasi miwah pelatihan. Tunggil pinaka elemen TNI sané ngamargiang pelatihan inggih punika Angkatan Laut, Kopaska TNI AL nglaksanayang pelatihan penanganan teroris utawi pembajakan kapal ring Teluk Benoa ring tanggal 9 November galahing lintang. Pelatihan inucap mapaiketan sareng utsaha peneraptian G20 ring Bali. Pasukan Katak TNI AL nglaksanayang latihan penanganan teroris ring duur kapal ring Teluk Benoa. Latihan puniki matetujon antuk nincapang malih kawagedan ring sajeroning nampenin teroris. Utsaha ngraksa katreptian KTT G20, TNI nedungang makatah 14.000 diri prajurit. Kaptiang majalaran pamidabdab sané kamargiang puniki, Presidensi G20 sida mamargi antar. Lianan punika, samian baga krama mangdané taler nyokong pamargi inucap, nglintangin pangupaya nyaga katreptian ring wewidangan suang-suang. Tur digelis nguningayang majeng aparat pat prada manggih kahanan sané katarkayang kaon. Tim Liputan Bali TV.